Pakai. Ahinla Pakai nangma chihna hi. Kahou lamkai ho le, kanam lamkai ho. Natoh nathilbol, nathilbol thei nachihna hi. Mihem chihna hin kasuto got uve Pa. Nangin neingaidam diuvin nakoma ngaithum uve Pa. Kanam pumpi uvin nangma chang kajah nikho lhung ding nati, tile lhung ding tam. Kangah lel tenge ve Pa. Kangah lel tenge ve Pa. Nangma neigop khom kah uva Pakai, lhagao mangthai ho iti ding hitam. Lungset tah in Pa. Kahou lhon natong ho lungthim sunga thu avel a nasei dingin nangma kahin kou uve. Nei umpi nau kamu theina diuvin nangma hung kichoisang dingin Kolgam a kanam mipite ho ding kahin taopi uve. Vannoi sanga nangin neijo lhagao mangthai ding tunin. Anoi lama nalhache tenin Pakai, lhagao mangthai che mang ding ho Pakai. Nahuhhing nathupha seipeh ho nangin mangcha phungphu ding nakoma kataopi uve. Tunin kasopi pau, kanao pau, ngai um tahtah sa jong lhagao a mangthai ding nei huhdoh peh jiuvin kakipah uve, namin theng loupi kathangvah. Hiche natong ding ahi nei ngenseu hilou ham Pa. Lhacha kalhom tenge ve Pa. Tunin, hijongle kanam u kachonset kagilou nau. Hilaiya, tahsa ka society uva jong amimol pente. Houbung a jong ana sampen na mimol pente, sima teilou te kikhop khom da. Bolthei macha kanei pouve, tunin kanam pumpi uva dingin mitlhi tui kahin khol khom uve Pakai. Hiche kamitlhi tui hi kanam pumpi neichop nau tauvin tin nakoma katao uve. He Pa, kathumna ho neilolhin. Akitepna phondohsa tonglha jing hatchungnung Pathen in kanam pumpi athah a neisuhat kit diuva kathumna ho neisanpi diuva hijeh a chu hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu mina nakoma katao ahi. Amen.